Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ballighu anni walau ayat." Sampaikan dari aku walaupun satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. القائل في كتابه القرآن الكريم فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حسنات سيدنا محمد. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقد قال تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله رب العالمين وسلوك السبيلة الموجبة إلى الفوز الأكبر والدخول إلى جنته الكريم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Alhamdulillah, terus kita bersyukur kepada Allah atas limpahan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Begitu besar nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka dengan nikmat tersebut kita dianjurkan untuk memuji Allah Subhanahu wa taala. Kita dianjurkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, karena tujuan daripada diciptakannya manusia dan makhluk yang lainnya ke dalam muka bumi ini tiada lain untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala, illa liya'budun, kecuali untuk menyembah sang Khalik yaitu Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Maka salawat dan salam kita hadiahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang pembimbing, sang petunjuk yang bisa kita ikuti akan petunjuk-petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bergembiralah orang yang salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kegembiraan yang begitu sangat luar biasa. Dia akan mendapatkan keutamaan di dunia sebelum dia akan mendapatkan keutamaan di akhirat, yang mana Allah orang yang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia akan diampunkan seluruh dosa-dosanya. Maka otomatis jikalau dosanya sudah diampunkan oleh Allah, maka insya Allah kelak di yaumil qiyamah kita akan dimasukkan surganya Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Di hari yang begitu mulia, di hari yang begitu amat penuh dengan keberkahan Allah Subhanahu wa taala, hari kemenangan umat muslimin yang
yang sudah berjuang dengan berjuangnya dirinya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, terlebih khusus dengan berpuasa selama 29 hari berturut-turut. Maka luar biasa, kita berpuasa 29 hari berturut-turut adalah puasa yang di situ sesuai dengan anjuran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin, Masjid Al-Ikhlas sedang khutbah Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar walillahil hamd. Puasanya kita 29 hari di bulan Ramadan ini sesuai dengan kebanyakan puasa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah seumur hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau hanya berpuasa 9 kali di dalam kehidupan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Dan di antara ke-9 puasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa selama 29 hari sebanyak 8 kali. Dalam artian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa 30 hari hanya sekali di dalam kehidupan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Maka beruntung orang yang berjuang, maka beruntung orang yang berusaha untuk berpuasa di bulan Ramadan, untuk melakukan ibadah puasa Ramadan sehingga di hari raya, hari kemenangan, mereka betul-betul menang. Mereka betul-betul di situ mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kebahagiaan yang paling hebat di saat hari yang mulia ini, hari kemenangan umat muslimin, tiada lain kita mendapatkan ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin di dalam puasa Ramadan kita sering mendengar man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang puasa di bulan Ramadan dengan iman, dengan mengharapkan pahala dari Allah, maka Allah akan ampunkan seluruh dosa-dosanya. Maka inilah yang kita harapkan daripada bulan Ramadan. Di sisi lain juga kita sholat malam dengan sholat malam berjamaah, sholat secara berjamaah yang dinamakan dengan sholat tarawih. Maka siapa yang bersolat tarawih di bulan Ramadan dengan iman, dengan ihtisab, mengharapkan pahala dari Allah, maka kharaja min dzunubihi kayawmi waladathu ummuh. Dosa-dosanya akan keluar seperti hanya bayi yang baru dilahirkan. Inilah yang kita harapkan. Maka inilah yang disebut kemenangan bagi seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Yang disebut dengan hari raya bukan dalam artian kita memakai pakaian yang baru, tetapi yang disebut dengan hari raya seperti hanya sebuah pepatah mengatakan laisal id liman labisal jadid wa innamal id liman ta'atuhu tazid. Hari raya bukanlah di situ kita memiliki daripada pakaian yang baru, bukan, tetapi hari raya yang hakiki, hari raya yang betul, yaitu kita semakin bertambah daripada ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah yang disebut dengan hari raya, hari kemenangan bagi kita umat muslimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Maka hari yang begitu Allah istimewakan, yang mana 29 hari yang lalu semenjak kita awal berpuasa, Allah haramkan kita untuk memakan daripada makanan, meminum daripada minuman, melakukan daripada syahwat di pertengahan siang bulan Ramadan. Maka pada saat ini hari kemenangan umat muslimin, begitu pun juga Allah haramkan bagi kita umat mukminin untuk berpuasa di hari lebaran. Haram bagi Allah, haram bagi kita umat mukminin untuk berpuasa di hari lebaran. Kenapa? Karena hari ini adalah hari kemenangan bagi kita, yang mana hari kemenangan harus kita rayakan dengan kesenangan. Ma'asyiral muslimin, sedang khutbah Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar walillahil hamd. Maka di hari yang begitu istimewa ini kita mengharap pengampunan dosa kita dari Allah Subhanahu wa taala. Karena dikatakan laisal aid liman tajammala bil markub wal malbus wa innamal aid liman ghufira lahu dzunub. Hari raya yang betul, hari raya yang benar-benar hakiki di sisi Allah
bukan yang di situ kita memakai pakaian yang baru, bukan di situ kita menggunakan kendaraan yang baru, akan tetapi hari raya yang hakiki yaitu dosa kita diampunkan semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, sidang khutbah Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah pernah suatu hari di hari raya beliau hanya memakan daripada makanan yang di situ sangat tidak pantas untuk disuguhkan pada hari lebaran, yaitu beliau memakan sepotong roti kering, sehingga para sahabat pun yang merasa iba dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau mengatakan, ya Sayyidina Ali, wa ya Amirul Mu'minin, hari ini adalah hari raya, hari ini adalah hari lebaran, hari ini adalah hari Id, sedangkan engkau hanya memakan daripada makanan yang di situ tidak pantas untuk dimakan pada hari lebaran, yaitu hanya sepotong roti yang kering. Maka dengan lumrahnya Al-Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan, hadzal yawm lana Id, hari ini bagi kita adalah hari lebaran, wa bukrah lana Id, dan besok juga adalah hari lebaran bagi kita, wa kullu yawmin la a'tillaha fihi Id, dan setiap hari kita tidak melakukan maksiat kepada Allah, maka disitulah yang disebut dengan hari raya, hari lebaran umat mukminin. Maka selama kita tidak di situ melakukan dosa di sisi Allah, maka kita disebut dengan maka kita dianggap hari ini adalah hari lebaran bagi umat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Keluarnya kita dari madrasah, keluarnya kita dari sekolahan, dari pesantren yang mendidik kita selama 29 hari 29 malam, yang mana madrasah tersebut, sekolah tersebut, pesantren tersebut dinamakan dengan pesantren Ramadan, yang mana pesantren Ramadan harus kita praktekkan selama 11 bulan ke depannya, yang mana pesantren Ramadan mengajarkan kepada kita tentang hebatnya daripada orang yang bersabar di bulan Ramadan. Maka kita dianjurkan di saat bulan Ramadan, ketika ada yang mencaci maki kita, kita dianjurkan oleh Rasulullah untuk mengatakan inni shaim, aku saat ini sedang berpuasa. Begitupun juga setelah hari lebaran, kita harus juga berpuasa. Berpuasa dari apa? Berpuasa dari amarah, yaitu berpuasa dalam artian menahan diri daripada amarah, menahan diri daripada keributan, menahan diri daripada keterpancingan diri kita daripada amarah yang membuat diri kita terjerumus di dalam dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ada sesuatu yang bisa kita ambil hikmahnya di dalam bulan Ramadan, yang mana sudah kita ketahui ada daripada perkara-perkara yang membatalkan daripada dosa di dalam bulan Ramadan, yang membatalkan puasa daripada puasa Ramadan. Salah satunya menggunjing orang lain, menggibah orang lain, dalam artian ketika kita telah lebar daripada bulan Ramadan, bukan dalam artian kita boleh mengomongi orang lain, bukan dalam artian kita boleh menggunjing orang lain, mengomongi orang lain, menggibah orang lain, tetapi madrasah inilah, pelajaran inilah yang kita harus ambil, sehingga setelah lebar daripada lebaran Idul Fitri, kita semakin taat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu juga yang kita diharamkan di bulan Ramadan terlebih khususnya, yaitu kita al-kizbu, yaitu kita berdusta dengan siapapun, terlebih khusus dustanya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita berdusta kepada Allah? Dustanya kita kepada Allah. Allah berikan nikmat sehat, Allah berikan nikmat di situ kesehatan yang begitu hebat di dalam jasmani kita, tetapi kita sama sekali tidak di situ melakukan daripada kesehatan yang telah Allah berikan dengan beribadah kepadanya. Akal yang Allah berikan, kita tidak mau menghadiri daripada majlis taklim, maka inilah yang disebut dengan kita berbohong dengan Allah, yaitu berbohong dengan nikmat yang Allah telah berikan kepada kita. Maka juga yang harus kita hindari setelah kelar daripada bulan Ramadan, yaitu kita tidak boleh dusta lagi kepada sesama umat muslimin, terlebih khusus dusta kepada orang-orang yang kita dekat. Hadirin sidang khutbah Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kalau kita memang menjadikan bulan Ramadan sebagai madrasah
maka bukan hanya di bulan Ramadan kita tingkat ibadah kita kepada Allah, tetapi setelah kelar bulan Ramadan kita juga semakin meningkat ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin di antara kita ada yang baru bulan Ramadan ini masuk ke dalam masjid, maka sesuatu yang Allah berikan yaitu taufik, kekuatan untuk ibadah, sehingga keinginan untuk sholat di dalam masjidnya Allah maka harus ditingkatkan setelah lepas bulan Ramadan. Bukan dalam artian ketika kelar Ramadan maka masjid pun juga kita tidak hadiri lagi, masjid pun juga kita tidak mengikuti daripada arahan-arahan yang dianjurkan oleh Rasulullah. Tidak lagi mau i'tikaf di dalam masjid, kita hanya mau i'tikaf ketika kita di dalam bulan Ramadan saja. Maka madrasah Ramadan harus kita jadikan ke depan sebagai madrasah yang bisa bermanfaat bagi diri kita. Begitupun juga dengan Al-Quran. Ketika kita di bulan Ramadan hanya membaca Al-Quran, maka jangan sampai Al-Quran yang ada di dalam rumah kita berdebu. Jangan sampai daripada Al-Quran yang ada di lemari-lemari yang begitu indah yang kita miliki menjadi hanya pajangan semata. Maka jadikanlah Al-Quran sebagai pembimbing kehidupan kita, sebagai akhlaknya kita. Kita kepengen akhlak seperti baginda Nabi Muhammad SAW. Bagaimana perangainya Rasulullah? Perangainya Rasulullah seperti ditanyakan kepada Sayyidatuna Aisyah, perangai beliau itu adalah Al-Quran. Kana khuluquhul Quran. Akhlaknya Rasulullah adalah Al-Quran. Bagaimana kita mau mengikuti Rasulullah kalau kita sama sekali tidak membaca Al-Quran, apalagi mentadaburi daripada isi-isi Al-Quran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah kita juga sudah mensucikan daripada diri kita dengan mengeluarkan zakat fitrah, yang mana zakat fitrah adalah zakat kesucian bagi diri kita, yang mana ketika orang yang berpuasa maka puasanya akan tergantung di antara langit dan bumi sebelum dia mengeluarkan zakat fitrah. Ketika dia mengeluarkan zakat fitrah, maka zakat fitrah seperti dikatakan oleh Nabi Muhammad, tuhratun lis-shaim, sebagai pensuci bagi orang yang berpuasa. Ma'asyiral muslimin, sudah khutbah Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Jangan sampai setelah kita lebar kelar dari bulan Ramadan kita masih maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita berharap setelah kelarnya bulan Ramadan ini tiada lagi permusuhan di antara kita, tiada lagi permusuhan di antara sesama umat mukminin, tiada lagi permusuhan di antara tetangga, tiada lagi permusuhan di antara kerabat. Maka siapa yang memutuskan tali silaturahmi maka dia tidak akan masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Seperti sabdanya Rasulullah, la yadkhulul jannah qati', tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali persaudaraan, tali silaturahmi. Terlebih khusus yang dia putuskan tali persaudaraannya adalah ibunya sendiri, ayahnya sendiri. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Maka di antara kita ada yang mungkin menangis di malam tadi, mungkin ada yang menangis di hari ini. Kita merasa dengan penyesalan yang begitu luar biasa. Di tahun kemarin ada orang yang kita cintai, ada orang yang bisa kita untuk bersimpuh meminta maaf kepadanya, tetapi di tahun ini kita tidak ada lagi orang yang meminta kita minta maaf kepadanya. Ibu kita tidak ada lagi, ayah kita tidak ada lagi untuk kita meminta maaf kepadanya. Maka kepada para pemuda yang masih memiliki orang tua, janganlah kau sia-siakan orang tua kalian, janganlah kau sia-siakan daripada kehebatan yang ada di antara orang tua kalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya apa hak kedua orang tua, maka Rasulullah menjawab, huma jannatuka wa nuruka, maka orang tuamu itu adalah surga dan nerakamu. Hati-hati bisa menjadikan orang tua kita penyebab kita masuk nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Maka beruntung orang yang memiliki daripada kedua orang tua kita. Allah wajibkan untuk kita berbakti kepada
kepada kedua orang tua kita seperti firman Allah, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah wajibkan kepada kita untuk tidak menyembah selain Allah, dan Allah suruh kita berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Ada ajabat, ada ajaran yang diajarkan oleh Allah, cara kita bertutur kepada kedua orang tua kita. Maka Allah ajarkan wala taqul lahuma uffin, maka jangan ucapkan kepada kedua orang tua kita kalimat uff, dan lain-lain sebagainya. Apalagi Allah katakan wala tanharhuma, jangan kalian bentak kedua orang tua kita. Wa qul lahuma qaulan karima, maka katakanlah kepada mereka dengan ucapan yang mulia, ucapan yang bagus. Beruntung yang masih memiliki kedua orang tua, hani'an lahu. Maka surga yang paling hebat yang bisa menyebabkan kita masuk ke dalamnya yaitu baktinya kita kepada kedua orang tua kita. Dan neraka yang paling hebat kita menyebabkan diri kita masuk ke dalam neraka yaitu kurang ajarnya kita, tidak berbaktinya kita kepada kedua orang tua kita. Maka jangan lupa, jikalau orang tua kita sudah meninggal dunia, doakan mereka, jangan sampai putus daripada mendoakan mereka. Maka doanya seorang mukmin, terlebih khusus doanya seorang waladun soleh, anak yang soleh, akan sampai kepada ayahnya, akan sampai kepada ibunya, akan sampai kepada leluhurnya. Maka jangan tinggalkan daripada ziarah kubur, karena ziarah kubur mengingatkan kita kepada akhirat. Terlebih khusus setelah hari raya Idul Fitri ini, jangan sampai kita meninggalkan daripada ziarah kepada orang yang kita cintai, ziarah kepada mereka, hadiahkan kepada mereka, kita infakkan sesuatu yang bisa membuat kuburan mereka menjadi lapang, kuburan mereka menjadi terang menderang, kuburan mereka menjadi taman daripada taman surga. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar khutbah Idul Fitri ini bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati jangan sampai memutuskan lagi tali silaturahmi. Hati-hati bagi para pemuda, bagi para orang-orang tua, jangan sampai lagi kita kurang ajar kepada kedua orang tua kita. Maka surga bagi kita kepada orang yang taat kepada kedua orang tuanya, neraka bagi orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Maka pesan yang paling hebat yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbuat baik kepada para tetangga, berbuat baik kepada sesama umat yang beriman, dan juga berbuat baik kepada kedua orang tua. Maka hadirin sidang khutbah Idul Fitri rahimani wa rahimakumullah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Kita berharap menjadi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah setelah kelar daripada bulan Ramadan masuk di dalam bulan Syawal ini, sama sekali kita tidak pernah meninggalkan sholat secara berjamaah, dan insyaallah menjadi keluarga yang islami, keluarga yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Inna ahsanal kalam kalam Allah الملك الألام. والله يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. لا إله إلا الله وحده
صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، الراحم من عباده الرحماء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يفصح بها القلب واللسان في كل ساعة ولحظة وآن. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي صح نبوته ورسالته وانتشرت بركاتها فيما يفعل العبد ويقوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم عدد قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حسنات سيدنا محمد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله رب العالمين وسلوك السبيلة الموجبة إلى ما يجب الفوز الأكبر والدخول في زمرة المتقين. فاتقوا الله ما استطعتم واستقوا الله ما استطعتم يا أيها المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وكونوا مع الصادقين وكونوا مع الصادقين. واعلموا عباد الله إن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، ثم إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بكم وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بريته من جنه وإنسه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك كريم مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلدنا خاصة فلما دار السلام وسائر بلاد المسلمين، يبسط الأمن والأمان والاطمئنان في ربوع بلادنا خاصة فلما دار السلام وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وعاف مبتلانا وأرئ أسعارنا وولي علينا خيارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين خصوصا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم يا الله. اللهم انصر إخواننا في الغزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا الله. اللهم اطلق أعداءك وأعداءنا وأعداء الدين خصوصا على إسرائيل، اللهم دمرهم يا الله واخذلهم يا الله واخذلهم يا الله، واكتب السلام علينا وعلى جميع المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون.